Mengingatkan si Jabrik, belasan tahun menjadi jiwa penyamun. Boy kini lari sebelum panggil kawannya, dor dilempar kepala bagaimana mesti. Panggil kawannya. Hei, benar. Dikit-dikit sama temen kolong. Dikit-dikit sama temen kolong. Iya bang. Abang jagoan. Gua di belakang lagi santai bang. Iya. Iya bang. Ya banyak lah bang. Ini tengok saudara kita. Kapan ini bang? Sekarang. Ayo bang. Berempat sama pimpinan, dipimpin sama Bang Dadap, bekerja sama tuan. Baik Kinari, sebelum sampai kawan yang terakhir pendapat bagaimana? Thank Mana gua baru dari rumah, gua sakit gua sada. Dideksi gua. Penyakit ampek gua angut. Gara-garanya mah sepele gua. Ah. Walau ini nggak nyari. Tuh. Halo? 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 Tes 1 2. Tuh, udah katanya. Coba, berarti dari sini emang gua mau nyari. Dari sini. Walau. Nah, baru kedengeran tuh. Wah, mimik. Ya. Lo kan tahu. Gua baru baik doang. Kemarin gua dibawa sama temen gua ke rumah sakit Wasada Wasani. Ah. Si Sani pergi jualan lepet. Tinggal Wasada lagi ngereretin belarak. Gua dideksi gua. Langsung melotoh. Ya. Kenapa lu terdampar? Sambung pelaron. Terus kenapa? Berundingnya? Oh, duit! Ah! Ah! Kata goncang lisi. Oh, jadi datangnya jauh-jauh lu ke tempat gua mau ngajak berunding. Iya bang, gua datang jauh-jauh mau ngemberunding ngajak abang. Masalah duit. Kalau malam ini masalah duit jangan lu pikiran. Oh, jangan dipikiran. Ya. Pikirin. Tenang. Ya bang. Duit jangan lu tanyain sama gua ada. Abang ada. Tenang, gua mah ada duit. Oh, gua ada mending. Ada duit. Ada abang duit. Jangan duit mah jangan lu tanya sama gua. Ada. Gua mah ada. Ada. Nggak ada. Nanyain bercanda. Masih gua lu punya duit gak? Gimana gua lagi pada kayak ayam kehilangan induknya. Oh, jadi ibarat ayam kehilangan induknya. Iya. Ibaratnya lu mau makan nggak punya duit. Mau ngerokok juga nggak punya duit. Gua ada rokok. Ada rokok. Ada. Yang palem, yang palem. Yang palem. Itu sampai lepas. Ah. Nah, itu gede kapasnya. Mau apa? Banyak kapasnya. Kapasnya banyak. Siapa aja siap. Ada talinya tiga. Wah. Rokok ada kapasnya, talinya tiga. Rokok apa itu? Ah, ojol. Ya gua asal mau ngerokok ikutin pocong begini. Tuh rokok gua sedot kagak, pocong dong monyong aja. Kemari lu. Jadi gimana bang? Memang kedatangan lu berdua lagi gua rep-rep. Hah? Lu ngomong betul mulu, gua salah mulu. Ya gua maklum, makin lama makin tua. Kemarin gigi gua gade. Gua gade kemarin sama nenek-nenek sama tukang opak. Iya. Sekarang begini. Kedatangan gua, kedatangan lu emang gua lagi tunggu. Malam ini lu jangan pengen gua sediain kopi atau gua sediain air. Maksudnya bang? Karena gua juga punya bini. Ya. Bini gua lagi pergi sekolah. Iya, tinggal pojokan punya banyak. Itu mah kalau kata orang tua mah TKC. Ya, asal ke sono gua dengerin, aku berjanji. Bro, aku dengerin, aku berjanji. Ya. Sekarang begini. Gimana bang? Kita berangkat ke rumah Bang Dadap. Ke rumah pimpinan kita. Karena itu pimpinan kita. Kita di bawah naungan dia. Kapan waktu bang? Ayo sekarang kita berangkat. Baik. Ingin kawal. Bang gua. Bang, kan bang. Bang. Ya satu gobong, satu keluar. Ini sebelah ada itu. Bang, gua kata limbang. Gigi gua aman tahu tuh. Teh. Hah? Saya lagi ngituin anak-anak, Mak. Anak siapa? Lagi masak. Itu mah kurang satu, nggak ada peler chicken. Peler chicken. Itu dari gulung-gulung. Ini kayak peler monyet, kalau. Itu yang segala. Yang ada ditemuin apa namanya? Chicken. Itu kan makanan emak. Udah. Mama begitu Pak anak suka kaget-kagetin saya. Saya bingung, Mak. Kalau nggak ada makan begituan saya mah kagak enak, Mak. Ini anak-anak pada ngambek aja. Itu di belakang. Nih, kata Mamat Bondro. Terus? Itu nyanyi. Nyanyi apaan? Hah? Nyanyi apaan? Nyanyi apa aja? Kemarin begini-begini saya bekas, Mak. Oh, bukan penyanyi. Bekas. Siapa penyanyi? Bekas dong-dong. Kemarin gua nyanyi di lapangan. Pas gua nyanyi orang pada lari semua. Ngapain? Gas meledak kalau. Lari sama nggak suaranya, Bang? Ya lari gua kayak lari, begini aja gua lari. Tadi kan nyanyi apaan, Bang? Ya abang. Oh, iya kan. Saya lupa, Bang. Ya abang. Oh lama. Ke bawah aja. Ntar habis nyanyi gua menuju anak gua. Selesai. Bang.